Selamat pagi teman-teman. Perkenalkan, nama saya Titsman Nurul. Saya mahasiswa keperawatan dari STI Kesehatan. Pada video kali ini, di sini saya akan praktekkan bagaimana cara melakukan fisioterapi dada dan latihan batuk efektif. Langkah-langkah cara batuk efektif, seringkali kita tidak terlalu paham bagaimana melakukan batuk yang benar, sehingga batuk yang kita lakukan tidak cukup efektif untuk mengeluarkan dahak yang ada pada saluran pernapasan kita. Berikut ini adalah langkah-langkah dalam melakukan batuk efektif. Yang pertama, pasien duduklah tegak di tepi bed. Jika tidak memungkinkan karena ada keluhan pusing, usahakan duduk tegak bersandar pada bed. Setelah itu meletakkan bantal pada pangkuan Anda. Lakukan tarik nafas dalam lewat hidung dengan mengembangkan dada semaksimal mungkin. Kemudian hembuskan pelan-pelan lewat mulut. Lakukan latihan ini sebanyak 3 siklus. Lakukan kembali tarik nafas dalam lewat hidung semaksimal mungkin. Kemudian lakukan batuk yang kuat sebanyak 2 kali. Mengapa harus 2 kali batuk? Karena batuk yang pertama bertujuan untuk mendorong dahak dari saluran nafas yang lebih kecil ke saluran nafas yang lebih besar. Sedangkan batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak ke mulut sehingga dahak mudah kita keluarkan.